yang ngomong. Kamu memang nggak ngomong, tetapi kamu yang ngajarin kan? Hah? Iya, Mas. Lu ngambek lagi, Mur. Berani? Iya, Mur. Berani? Iya, Mur. Iya kan gua udah ngomong, Mur. Kalau dalam mimpi gua nggak berani. Kalau dalam mimpi nggak berani, bener. Bener? Iya, bener nggak berani. Mur. Yakin? Iya, yakin, Mur. Sule! Wah, Sule! Kamu sudah memancing aku untuk mere-mere. Sule! Ke rumah saya untuk bujuk si Rara keluar dari kamar. Oh, gitu. Tapi nggak bisa, Mas. Saya lagi banyak tugas. Ini banyak banget. Ada prakarya, ada matematika, ada macem-macem deh pokoknya. Atau kecuali Mas Chandra kirim Makmur ke sini buat ngerjain semua tugas-tugasnya Ciko. Sekalian jagain Ciko. Soalnya Cikonya lagi tidur, Mas. Kasihan nanti kalau bangun gak ada orang. Ya sudah, nanti Makmur saya kirim. Terima kasih, Bu Ranti. Mas. Ya, ada apa? Sekalian ya, nanti kalau Makmur kesini suruh bawa makanan. Saya belum makan malam. Ya sudah, nanti saya kirim pizza. Asik. Makasih banyak, Mas Chandra. Dah. Makan malam pizza. Mimin, oh. Mimin, oh. Mimin, I love you. Ah, yang terus nih Mimin. Aduh, terbayang terus muka Mimin. Ah. Kang Sule. Hah? Lagi ngapain sih, Kang, di sini? Aku lagi ngebayangin muka kamu. Tahu-taunya kamu nongol. Masa sih, Kang? Iya. Sama dong. Aku juga lagi ngebayangin Kang Sule. Masa sih? Iya. Bisa aja. Duduk. Hilang ya. Min. Wah, pakai digebuk sih. Hilang tuh. Ini Bu kamarnya Rara. Tadi terakhir Rara ngomong apa, Mas? Dia nggak mau keluar kalau selama liburan masih disuruh les, Bu. Rara, ini Tante Ranti mau ngobrol. Boleh ya? Enggak. Pokoknya kalau liburan tetap disuruh les, Rara nggak mau keluar kamar. Enggak kok. Ini loh, ada teman baru. Mau kenalan. Teman barunya mana, Bu? Siap. Namanya Tata Maita. Tata Marita. Tazuta. Kita ada teman baru, namanya Tata Marita. Mau kenalan nggak? Teman barunya mana, Tante? Halo. Namanya Tata Maita. Aku Tazota. Ih, punya teman baru. Pelukan. Cuman gini aja, Bu. Minta diantar. Sebenarnya saya ini tugasnya apa toh? Pengen jadi supir yang baik dan benar ya kok susah banget. Ini malah suruh ngerjain prakarya anak tetangga. Ini bunga buat kamu. Iya. Asik. Sama-sama. Bau ya bunganya. Tapi wangi dikit. Alias bau. Kayak kamu. Bisa aja. Silvi! Astagfirullah. Wanita macam apa kamu? Berani-berani dan mau bermesraan dengan Sule. Abis mukamu kelamaan sih. Jadi kata Kang Sule, daripada nunggu lama-lama, Mending sama yang duluan datang aja. Sorry ya, Mon. Bukan gue yang ngomong. Tapi dia yang ngomong. Kamu memang nggak ngomong, tetapi kamu yang ngajarin kan? Hah? Iya, Mas. Lu ngamuk lagi, Mon. Iya, kan gue udah ngomong, Mon. Kalau dalam mimpi gue nggak berani. Kalau dalam mimpi nggak berani, bener. Bener? Iya, bener nggak berani. Yakin? Iya, yakin, Mon. Sule! Wah, Sule! Kamu sudah memancing aku untuk mere-mere. Sule! Iya. Ah, kok bayangannya nggak datang lagi ya? Ah, daripada ngarepin bayangan datang, terus nggak datang-datang, mendingan gua paksain mimpi. Ah, susah banget nih mau mimpi. Oh, belum baca doa. Mimpi. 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 Hah, mumpung belum mimpinya panjang. Kira-kira buat Mimin dibawain apa ya? Bener-bener. Hei, mimpi. Hei, mimpi. Aduh, susah amat. Hei. Cintaku padamu sudah tak bisa terbendungkan lagi. Bagaikan mentari yang terus menyinari, hati ini terasa nyaman dan tentram bersamamu. Minum biasa. Hidup itu indah jika bersama. Mamur, maksud lu apa? Hah? Pakai deket-deket sama si Mimin segala? Urusanmu apa? Hidup itu adalah pilihan, termasuk dalam rangka memilih wanita. Oh, jadi lu berani sama gue? Hah? Tapi kan si Mimin ini milik gue, Mur. Tapi aku datang lebih dulu, Le. Ibarat dalam lomba lari, itu aku finish duluan, Z. Sedangkan kamu masih tertinggal jauh di belakang. Ini soal asmara, bukan lomba lari 17 Agustusan. Jadi maumu apa? Hah? Gak suka? Iya. Di dunia nyata boleh aku takut sama kamu, Le. Tapi dalam dunia mimpi aku berani sama kamu. Mau aku pukul-pukulin? Hah? Gambar-gambarin mau? Iya. Hah? Ayo ngomong. Nangis, iya. Takut. Nangis, takut. Nangis pale lu. Mulut lu bau. Curang lu. Beraninya cuma dalam mimpi lu. Lu kan tahu sendiri, gua kalau dalam mimpi gua takut sama lu. Tapi di dunia nyata, gua kagak takut. Lu bedak-bedakin gue, tega lu, Mur. Ya, gua harus manfaatkan dong. Hah? Tapi jangan sampai begitu, Mur. Sakit. Ini dunia mimpi, Le. Iya, tahu. Gue takut sama lu. Mumpung dalam mimpi, jangan disia-siakan. Awas lu, ntar ketemu di dunia nyata lu. Tuh. Ngomong aja belepetan. Orang nangis mah biasanya begitu. Emakmu nggak ngimpi. Siapa tahu emak gue mimpi. Enggak. Awas lu, ntar kalau gue udah jadi pengusaha bakmi Jawa, nggak gue bagi lu, nggak gue bawa lu. Mamur! Mamur! Waduh, kacau nih si Mamur. Pakai ngerebut si Mimin segala. Enak aja pakai maki-maki gua lagi. Awas lu, Mur. Hei! Mau kamu apa? Berani-beraninya kamu merebut Silvi pacarku. Mur. Ada juga lu yang ngerebut si Mimin dari gue. Hah? Lu pakai bentak-bentak gue lagi. Mentang-mentang dalam mimpi lu, berani lu. Hah? Ayo lu kalau berani nih sekarang di dunia nyata lu. Enak aja lu. Gua dibentak-bentakin sama lu. Mau gua gambar lu? Oh, enggak. Berani lu? Enggak. Lagian lu mimpi nggak kreatif lu. Nggak kreatif gimana? Lah itu lu pakai lagu gua segala. Lagu yang mana? Aku cinta, I love you, I miss you, ku rindu. Lagu gue tuh. Oh iya. Ya, pinjam sebentar boleh dong buat di mimpi. Nggak bisa. Rekaman sendiri lo. Tapi sebentar. Sepertinya saya tahu penyebab kenapa pacar kita saling tertukar di dalam mimpi. Kenapa? Itu karena kita tidurnya terpisah. Kamu tidur di sini dan aku tidurnya di rumah Bu Ranti. Ya terus gimana? Nah, kita harus tidur dalam kondisi bersama. Berarti ketika nanti kita ngimpi dan wanita kita...